Meddyliwch am eich darllenwyr. Sut fath o iaith maen nhw'n ei defnyddio? Sut fath o iaith fydd yn gwneud iddyn nhw deimlo'n gyfforddus? Mae'n ambell i reol aur. Dim jargon. Mae bobl broffesiynol yn aml yn defnyddio termau sy'n swnio'n bwysig. Meddyliwch bob tro be di'r ystyr go iawn a be di'r ffordd syml gartrefol o ddeud yr un peth. Dim geiriau sy'n mynd rownd y byd i ddeud rhywbeth syml. Dim geiriau wast, ydy pob gair yn angenrheidiol. Meddyliwch fel mae pob plentyn yn ifanc, mae pob damwain yn digwydd, felly'n aml does dim angen yr holl eiriau. Dim geiriau mawr cymhleth os ydy rhai bach yn gweithio. Os da chi'n sgrifennu ar gyfer pobl mewn ardal benodol, mae tafodiaeth yn well na dim. Pwysicach hyd yn oed na'r rheolau unigol yna di'r syniad sy'n cefn iddyn nhw, achos cyfathrebu ydy'r gêm, rhoi gwybodaeth i rywun arall. Felly mae'r cwestiwn yn syml. Be sy'n gweithio ora i'r person arall yna?